National Press Day pachitondun si Karbiang longalongta katalondun. West Karbiang longalo along indeng pokebra trok therangkiara ni katalon pon. Dilay along matriculation students upon free coaching class ke than ke pangching pon. Kardom isi abirta ke me penenga Christmas ke kan thega tum phan nang tum akke joy penang tum amen che thapon noji apen ke kan ke haya tum phan nang tum nong e tame longpon ji lapen certificate nang tum longpon ji asinang tum peder de pin pen la aber ke pi WhatsApp number long nang tum nang loing non nang le tum ke kan a video apen nang tum aron la lo a video la person ar pam si enang ji nang le tum phan ar talang le de ji apen nang tum madu tame da open for all kan long ji apen nang tum video ke der nai tame haikuni thong kebang bong nang aprang nang kilo lam ni bhasu chuning ri lo nang tum la dia WhatsApp number long pardon Kardom Pinia Adap Abirta long penili sami mirinahan sepi pinia birtang ton pen arjrik tha. Karbiang longang bong tame pherangke klembang aphai nang bat bomsi longri long padar lo prek jam abirta arniwang sedami thek ponlong lo. La sonsi kedam tang phai kuni ni phai kret trogar ni Karbiang long along tame prek jam adima long National Press Day alira lon pen talon dun lo. La sonsi District Press Club of Karbiang long pen chepatir pipon pen Karbi People's Hall taralangso long mirjeng achatay long National Press Day talon ponlo. Bangso long adap apor pen District Press Club of Karbiang long alama maipu digonto teron pen ingthor ponlo. Bangso phi dun maipu Danielson be pen Japonsi chikimo jai mek ding ponlo. Bangso phi radamai pialong District Press Club of Karbiang long amaipu digonto teron pen mai chipahem pu ponsi. Chunbang Danielson be pen mai ke phalam the lapen aluhi ke pachinia por en ponlo. Maya long aluhia man pen Karbiang long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Dorsing Ronghang MLA Rup Singh Teron Karbiang long Autonomous Council EM MEC Karbiang long DC SP pen Chenglok Pherangki klembang phu bang phia tum chetong dun si mesen pen mai pachun pon Laso nak taxi langkung habe auditorium hall long tami Dipu Press Club atum pen chepatir pipon si National Press Day mesen pen talon dun Bangso mai long Dipu Press Club mai phu borsing long parpen mai chipahem phu pon pen mai ke phalam the lapen aluhi ke pachinia por en ponlo Bangso mai long aluhi man pen Karbiang long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Dorsing Ronghang MLA Rup Singh Teron Karbiang long Autonomous Council EM MEC pen Chenglok Phirangke klembang phu bang phia tum chetong dun si mai long RDP dun News Report Karbiang Long Live Nijang Karbiang Long alokedo tumpreng Singrong Hak Memorial Park along West Karbiang Long District Press Club pen Dipro tum Chelang Rapet pen National Press Day arani mesen pen katalon pon Role of Media in Nation Building pa thepi alam thepen West Karbiang Long District Press Club la pen Dipro tum Chelang Rapet pen Pherangkiara ni ke talon panalong District Press Club amai phu Danieling hiari deng pen District Press Club alama pangjar ponsi mai toponlo District Press Club amai phu Danieling hi pen ke chari pon thu amai long man kido West Karbiang Long District Krishna Barua la pen abarim Pherangkia tum pen kidanglok Nijang Karbiang Long alo ke do ana Pherangkia tum pen chetong ponsi Pherangkiara ni amai misen pen talon ponlo Lapen bangso mai long Pherangkia sai ki klema bari matuma phan nong itami chipi ponlo Bangso nong ATP pon laki DC Krishna Baruari deng pensi Rongbong terang Mohan teron Hemari rongphar Joy Singh terang nodo bordolo atuma phan pen ke danglok pinna atuma phan nong ATP ponlo Lapen Pherangki ke do ana atuma phan setami Karbia poho arwak pen karcho tami padok ponlo Maya long Pherangki atuma sai ki claim ke dam pon lapen ki du kisung Kachitong ponalam theputhak abarim apherangkia tumpen than mum ponsi
DC Krishna Barua pen sitami Maya long role of media in nation building pathi pialam the Clardak pen than ponsi West Karbi Anglong District Press Club pen kapadir dun apinpura lualong ki jongpon isi pen isi ke pachun ponji aphan DC pen tami lamchak chipite kangsi ke damtang phai kuni ni phai crate trogani National Press Day along nangkachi tongdon pen pherangkia thingnolong DC Krishna Barua pen ki than ponala phile noni litum arji ponsinang comes out in the channels and in the newspapers and in the print media. So that is my honest request, and always be truthful to the society, to our community, and best wishes. Thank you. Dongkam mukam pen wiki be Karbing Long Live. Nangli kitun gedang thek ma lapen ning hang ma jongsi thek lapen ning hang pulote nangli tuma phan isi bilta kimi Karbi Artist Forum pen ke patir pipon Karbi Anglong along ke cheng sia phong Master Chef Challenge along chepati don igra nangli ke thegason chepaklang don itha bangso ka chepati along soarlu aphan chot lapukali bonta sopin sotom anta chepati don me men ka chethabji aphan KAC canteen lapen Karbi Artist Forum asahem KAC aton riadung along humri dam ignon Kangwai mati auditioner ni lake phai kuni ni phai ingkoi suri hini ra ingkoi rahini lapena dima bangke dipu club angton pen kachini ji aphan 8638086460 6002090530 8812011572 kalite 9101592824 along humri ignon Dilai ke ase head branch pen chepatir PC dihin kar chak don lake dilai along rada sai claim bangphu harlong bing leng pensi cherap cheto pidun si free coaching class pangcheng ponlo kedamtang phai kuni ni phai crate homani dilai youth club along ada por phai kebra team apor pen dilai ke ase head branch amai phu bikrom kro pen ke chari pon amai long aluhi sarpo man pen ka chetong don retired teacher joy singh timong pensi labangso free coaching class ke pangcheng ponji aphan ingpu pidun lo Maya long KSA, BRC Chunbang, Nobin Rongpi, SGB Hundor Bay, Bidya Teron, Dilai Government ME School Headmaster, Ahan Teron, Dilai Youth Club Amaipu, Bidya Singh Ingling, Karsa Dilai Branch Amaipi, Rani Timong Piatum Chetong Donsi, Maya RD Pidundo. Free coaching class along English, Match, Lapen Science subject si, Than Ponji Pusi Birta, Long Dun. Dilai pen bijoy rongpi Karbing Long Live. Nijang Karbi Anglong ke parlo lakhai si Duaramla constituency Eden Bari lapen rongthilu rongniara raphan ke panong PHE alangang kro ke doke radaphan apharlo pachong konak ason pinchong de. Government of Assam pen ajada scheme le wanta rada make bin a panchot. Lason si Nijang Karbi Anglong lakhai si Duaramla constituency along Ward number hinialo Eden Bari lapen rongthilu la rongniara raphan ki misen ki jonalang ki piponji aphan Government of Assam hin pen Eden Bari water supply scheme 100 PHE division amen pen rongniara raphan panong piponlo lapen alang sitame malom so pora bangki jun ponong lo bonta nona bangki lang ke pangsip a motor mate mesin ka hino dakna jok ningkan hini so se lang long ponte lapu ana jak ki dingang bong anta PHSI kama hin pen kilang dam de det ki mang khumi me alam tang te la ki rada phan ka chong thui kalima la sila puson apharlo pachong konna ka bangki claim pleaded nang chi pusi chirok tok ara da tum pen nin chirinti la pen bang so PHSI kama long ki ton kilang mate choki dara tum phan bai nong aki joy tong ki pipona re poma puta party pedopon Wothat lang so pen protap kathar Karbing Long Live. Tang te pinya da babirta ke lapuan si kang tonik lo.